ta ave. Lapen ke Town Committee, Municipal Board, Lands along kedo-an ta inut ta APHLC ke ave, achili chelat ave. Ave pulote kosonsi nangtum aphan keduk kelak arat atum aphan kosonsi sai angdeng klempi thekpo. Klempi thekthelo ke. Kali bang nang don mole atum. Klempi thekthelo. Halatum ke aso kave tekelo. Kali bang nang. Thangta halatum ke nang klempi thekthelo. Don marli atum. Nangtum chini pakka nangji. Constitution alam, dak le chethan ta ilitum jurudelo, rat aphan kachobai asai angdeng angse. Pini alangtum thanpo, je ilitum te High Court case pilo, PIL case pilo. Latum le case kipi kali, APHLC kali. 24 plus atum si case kipi, case pilo hadak kapilo ba, je paragraph 2 pen sub paragraph 7, separate electoral rolls katiarji, council a-provision do, lasi tiar nangji. Laso ateng pensi council atum tiar-et si state government aphan lo-etlo, governor aphan lo-etlo. Hadak ke keche kebi atum aphan, non-tribal atum aphan amen ingthan-et nangji puke, paragraph 2 pen sub paragraph 7 along ke ave. Rat aphan kachobai alam angse don marli atum. Pini nangtum baida along neli ningje kandakpo, je People Representation Act 1950. Lake constitution alongsi ketoklo. Hadak ke nanglitum jongsi India solo pulote, 18 years lo pulote, ningkan 18 lo pulote, nangli Bangalore dono, Delhi dono, Calcutta dono, Manipur dono, Guwahati dono, nanglitum vote kejokji a-right ke ningkan 18 lo pulote dovek joklongvekpo don marli atum. Rat aphan kachobai, rat aphan kethan tap. Lasi lahai kethan tap asai angdeng pini chinisi, pini tame dak Bijoy Tokbi akehai pen chenglok, alanglitum a-team tame pini dak pini APHLC pen che-o pen, Congress pen che-o pen, pini dak Team Karbi Anglong mate BJP a-party along klemrappet nang pu ke bang, abangphu bangphi atum pangrumpet pen, bang 300 sose abangphu bangphi atum pini dak Team Karbi Anglong. Pini pen dak Amreng constituency, Rina Terangpi akehaipi a-team pen, alangtum chipiduk pen, pini pen dak baida along pen chenglok, dak pangrumpet pen, dak pini an joining program mate kedengpon, laso kedeng asai angdeng keklem ke pini pen betai throksi lo, dak Amreng constituency. Pini pen Tapat pen chenglok, Jirikindeng pen chenglok, Jirikindeng along kaprek kaprek adim a-PS pen chenglok, pini dak baida along ke ilitum, pini dak peke betai throksi an kedeng karcho amei ilitum dak pini ilitum thikponlo. Don marli atum, apor ta dolo. Lapen ke dak pini nangtum aphan choningri abang ke ansose ilitum dak baida Upilangso pen chenglok, Amreng a-constituency adui ahoi, laso kacherai komji aphan pen chenglok, lapen ke ilitum ansose kaprek kaprek kachingthur asai angdeng kapachunji aphan non kevangji arni tame ilitum eklai vek do pensi ilitum Team Karbi Anglong mate BJP a-candidate aphan itum ongdung aphu pen pehai nangpo pusi nangtum aphan choningri don marli atum. Neli ningje oilo, ilitum kadokave kangchir. Kimo alam langdam pusitame pini 1952 pen council, district council longdet pen CEM abang ko-an lone kedo sitame pini baida along abang ke nanghumri abang avepinlang. Lasi pini alangli ningje me pen pini labangso inglong arok, inglong arat atok ano arat kachinghon. Alangli kangjinso thek ajoine si pini nelitum an kapaphi rop adim along sitame alangli nangkahumri apot alangliphan sitame suri suri kardom parjirlo lapen nelitum a-area along abangke isi phurkimo asonlo, CEM pu amethang amat MP, CEM amethang amat pini labangso adim along nangkahumri kedamtang an avepinlang, pini alangli anchot nanglang. Lake nelitum a-border abai ladak area, Baida area along abangke nelitum phurkimolo. Isi along abangke ning kachethe abangke lake dolo, kedamtang sitame nelitum theklongbomlo. Rat aphan abangke kaprek kaprek atovar kejapon, kaprek kaprek alam pen nangkethan tap lasonsi thekdun longbomlo. Kecheng akung ke Mission Jibon pusi nelitum ning chethe pensi APHLC along ta dunlo, mena mena tangka kha, mena mena keduk det arat atum sitame methang methang kachoklem chot chodam chot tangka pen chirung cherek pensi nelitum party meeting along sitame attend dunlo. Alanglitum akachechak ateng chunji mene pusi sitame non kachechardun abangke aphi ong tampreji ong, aphi ong weak ong, aphi ong suli le ong, do-an alam sitame kachobai nangplangbom nangplangbom. Alanglitum a-leaders atum sitame groupism nangdobom, a-party sitame divide dobom, lasonsi nelitum theklongbom. Pini Rajen Timung aphan sitame belek a-party damtanglo, alang sitame eche kopine ko a-party inde akimi che-form enlo, lasonsi do. Lasi lahai hai pulotangte party haiji pulotangte isi unit do nangji. Laso unit kave alanglitum abangke lahai pen danglok. Lasi pini nelitum ning kachethe avepinlo. Laso apotsi pini nelitum APHLC pen COC alangli Doctor Tuliram Ronghang sir nangkejapon a-party along pini ning aklong pen nelitum chepa-okdun. Long throksi lo kejoin tang program ar Amreng MAC constituency pen lapen ke pini Baida along Popilangso polling station along pangrumpet pen bang 300 sose abangphu bangphi atum dak pini APHLC ke-ongdung aphai ke APHLC lo lapen Congress pen COC pini BJP a-party along mate Team Karbi Anglong along nangchepa-okdunlo. Laso kedeng karcho, laso amei chonat lapen ke ilitum MP chu kedamtang tame dak Popilangso ke dak ongdung a-vote pensi pehailo. Laso ke opposition ke dak nanghaidunde, lasi MP aning keme pen pini dak arat atum pen an esan chora pruji pu aphansi kevang alangli MP tame akaprek asai ingdeng chibikok pensi isi a-polling station along vangsi alanglisi rat pen dak an chora peji pu, ok an chora peji pusi pini laso asai angdeng along pachetonsi dak pini APHLC Congress pen CO pen BJP a-party along ta kedeng karcho amei kebipon. Lasi MP tame nelitum banghini tame chechaklo dak lapen ladak Baida an mesen atovar kepiponji aphan nelitum bor-iponpo. Sanjoy Ingti, Sarmen Ingti, Kabon Beypi, Kasang Tokbipi, Jipen Ingti, Anjola Rongpipi, Raikon Ingti, Samson Ingti, Ruhila Beypi, Mekri Ingtipi, Biren Ingti, Mohon Ingti, Horison Ingti, Sika Inghipi, Augustine Rongpi, Hanse Bangali, Dorsing Ingti, Rojini Timungpi, Phurti Rong